Batam. Hari ini gue lagi di daerah PIK. Gerimis-gerimis ini paling enak ngapain? Kopi. Apalagi? Kopi. So what? Coffee day. Let's go. Gue sejenak pengen berbagi informasi tentang kopi. Gue tahu otak lo akan encet kalau minum kopi, karena buat gue kopi adalah everything. Tanpa kopi gue sakit, tapi dengan kopi gue bisa mikirin hal-hal yang sulit jadi mudah. Apalagi kalau ada pertanyaan, boleh pertanyakan. Thank you udah ngikutin gue hari ini. Gue udah kelar ngopi, waktunya kembali bekerja. Come on.